Ok, da wëll ech Iech all zesummen ähm, häerzlech begréissen am Numm vum Mouvement Écologique zu dëser Zoom-Konferenz äh, zum Thema Zoustandsanalyse vun de Liewensraim an der Aartevielfalt zu Lëtzebuerg. Ähm, erschreckend Resultater, wéi reagéieren? Ja, mee ass dee Vull dann elo do esou wichteg, heescht et da bemol. Et ass jo awer just deen ee Vull an hei geet et jo awer ëm eppes aneschters. Mee et ass oft net nëmmen deen ee Vull, eng eng blummeräich Méiwiss, Baachen, Fléissgewässer, Quellen, heemesch Lafbëscher. Zwergfliedermaus, Gebuertshelferkröt, Kräizmouk, Baachmuschel, Flossperlmuschel. De groussen Neimäerder, Feldhong. Mopsfliedermaus, Wëllkaz. De Routmilan, de Steekauz, de Gaarderoutschwanz. D'Situatioun ass ganz kloer, ganz kloer alarmant. An et ass wierklech de Punkt, et ass elo eppes ze maachen. Et ass en Aartestierwen an dee fënnt net nëmmen iergendwou am Amazonas statt, dee fënnt net nëmmen iergendwou um Nordpol statt, nee en ass ganz kloer och bei eis. An et ass wierklech net méi Zäit, fir dat nach ze verleugnen. Et ass och net méi Zäit, fir ze soen, oh brauche mer dann déi Aart. Dat ass einfach, dat ass einfach passé. Also muss een nach eng Kéier vläicht ganz kloer soen, dat doen ass net an den achtzeger Joren, dat do sinn Donnéeë vun 2006, dat heescht, dat do ass an de leschten Dose Joer passéiert, dee Réckgang. An dat ass, meng ech, wat vill Leit net begräifen, dass wann d'Biodiversitéit ewechbrécht, dass mir net kënnen dee Moment bestëmmen. Gilles, ech mengen, elo muss mer awer zu den Ursaache bal kommen. Mir sinn an engem landwirtschaftleche Finanzéierungsspiral gerode wou d'Betriber op eng Intensivéierung gedréckt gi sinn a leider zum Deel nach ëmmer incitéiert gi weider gedréckt ze ginn. Se musse wuessen, se musse méi grouss ginn. Mer komme wech vun der vun dem klengen Nebenerwerbs oder dem klengen Familljebetrib hin zu, wéi et hei da steet, der Agroindustrie. An ech géif mer awer och do erwaarden, an Dir sidd jo d'Zivilbevölkerung, déi Dir och hei representéiert, dass déi sech awer och muss an iergendenger Form hei manifestéieren. Et ass jo och wichteg, dass de Bierger seet, wat hätt e gären an Zukunft. Deen huet jo Matsproocherecht. D'Feldléierche verschwënnt och well iergendwann eng Kéier eng Zone d'activité do steet, wou se fréier gebritt huet oder nach d'lescht Joer gebritt huet oder well eng Cité do steet. An alles kënne mer net ëmmer weider kompenséieren a verpflanzen. Jo, mir hunn et virdrun ugedeit, den, de Systemwiessel. Nëmmen elo dat gepléicht ass, hei elo klenge Weier maachen an dann hu mer jo eppes gemaach, dat geet net duer. Dat geet einfach net méi duer. Also dat heescht souwuel e Biodiversitéitsweltrot wéi och eng Klimakris stellt de System a Fro, de Wuesstumssystem, de Wirtschaftssystem. Och en Nohaltegkeetsrot stellt de System a Fro. Wa mer elo de Bilan wéilte maache vun all deem, wou sti mer dann elo? Also engersäits ass jo ganz kloer, dass iwwer de Reporting, den Erhalungszoustand, 2/3 vun de Liewensraim schlecht, 80 Prozent vun den Aarte schlecht an esou weider. Ass et hoffnungslos? Wat misst dann elo geschéien, dass mer wierklech d'Kéier kréien? Ech menge mir hu jo allen zwee ganz vill Hoffnung an et ass net hoffnungslos.